Marcus novum servum stichum habet, quem oves tondere iubet. Stichus omnia solus facere vult, ad pratum propin fumit ubi oves videt et as tondere incipit. Postea lanam ad ancillas portat, quae eam expediunt et vestimenta texunt. Ecce vicinus Aulus advenit, valde iratus videtur. Marcus eum salutat. Aulus dicit oves eius astiho tonsas fuisse. Plane stichus erravit. Nunc Aulus lanam petit. Gaius jurisconsultus auxilio venit. Explicat lanam Auli fuisse, sed servas Marci ex ea novam speciem fecisse. Quia vestimenta ad materiam reverti non possunt, Marci sunt. Marcus Aulo pro lana satisfacit.